Dir léif Leit, ech si frou, hei virum Graf vum hellege Willibrord ze stoen, deem groussen Apostel aus eiser Géigend. Dëst Joer kënn jo wéinst dem Coronavirus d'Sprangprëssessioun net stattfannen. Dat ass schued, mee et ass och richteg esou. An duerfir géif ech Iech awer elo schonn gäre soen, dass Der vu ganzem Häerz invitéiert sidd d'nächst Joer op d'Sprangprëssessioun, well ech mengen, dass grad déi Prëssessioun eppes fir eis Zäit ze soen huet. D'Sprangen ass en Zeeche vu Freed. An ech mengen, wa mer déi Kris vum Coronavirus hannert eis hunn, da si mer och frou, fir dem Liewe kënnen Ausdrock ze ginn, deem Liewen, wat sech am Sprange weist. An sprangen, besonnesch wann ee sou al ass ewéi ech, dat ass och ustrengend. Do kritt een och dann d'Bee wéi. An och dat passt an eis Zäit eran, well mir hu vill wéi duerch dës Coronakris. Do si Leit, déi mer kannt hunn, déi krank gi sinn, déi gestuerwe sinn. Mer hunn Angscht ëm eis berufflech Existenz. An och dat kënn een am Sprangen ausdrécken. Duerfir ass am Fong geholl déi Sprangprëssessioun nom Coronavirus eppes immens Wichteges, well si weist eis, dass d'Liewe weidergeet. Dass den hellege Willibrord, dee méi wéi 1.300 Joer elo mat ons gaangen ass, eis och elo net am Stach léisst, an dass Sprangprëssessioun en Ausdrock vun engem déiwe Glawen ass.